WoW Hardcore regresa. La experiencia más brutal que nos trae Blizzard a través de su juego WoW vuelve este domingo 9 a través de la mano de Chocas y su gran evento Go Again. Podremos ver a distintos creadores de contenido, expertos en el WoW, novatos. La gracia de esto será poder vivir la gran experiencia que trae WoW Hardcore y que todos los nuevos jugadores, y también antiguos, puedan volver a tener esta experiencia extrema. Podríamos ver a creadores de contenido como Mucha Miel, expertos en WoW, o Lunaria, probando esta nueva experiencia. Así que recuerda, domingo 9 de febrero, comienza la experiencia Hardcore.